Hello Mising régam, appíngé kapé idun, ailango dupoi, ngosin ailango dung, lékoda ako ngok Kalyani Home Creator channel pé kumríksudung appíngém. Guys, silo ngo bread chop recipe ékta ngo nolu agot share pé modung. Keidinman agot ngo bread chop recipe ékta ngo banai kang, édé ngo video la létungai nolu agot share ye baru. Nolu ngok video sém katimapé last dém kabilangka. Odokké ngok video sém kala nolu aipé mangkamílo like, comment, share bilang. Odokké prothom pé jodi ngok video sém nolu kadungmílo kalang layoka, appíngé subscribe bilang, odokké ngok video ipamílo nolu lomdango pala diye notification pé dangai. Odokké nolu appíngé subscribe bilangka. Kamamílo ngo start pébo video dém. Odo légangé so ngo sana dali jok jil latungai, sana dali sém ngo boil ikung ako, odokké supak so ngo alu guti latung, alu guti sém asik lotpakla sémpé aji aji jogla latung, tukra tukra pé, so alo 1 samus ko dékdung, supak alu guti sém hin boil iye. Asi kirtu bong ngo, atadém mothinam légangé. Odokké supak asi dok lagi ji. Kídí ko ngo langgela, supak ngo sémpé bati ki ata mothi, kemam supak alaki kaki lamang, asi dé karon ngokké aipé kudak. Odokké supak so ngo tulang ajoko pulíkdung, refine ba mithatel jikunu ekta ngo pulíkgom aida, ngo mithatel pulíkdung, tula pulíkpamílo mothi podak lagi dhorimang, odokké adha din kumolak doppodak, odokké kontoko dhaki loye, odokké so ngo bread chop bonaina légang latung, alu guti latung, alu guti ranggel sémpé pitika émpé bonaila latung, odokké sana dali latung, sana dali sém ngo boil dubong, odokké piyaj duita ngo latungai, piyaj dém sémpé ngo jokduktung, bread latung, alo latung, odokké ada nohuru paste ajoko latung. Odokké supak ngo ata sém ajok homoi ko makangai, supak sémpé ladu émpé bonaitung. Odokké kerahi tísalíktung ngo bí, kerahi ngokké gorome dubong, supak so ngo piyaj dém líkdung. Piyaj sé ajoko color idak dopé rongosua dopé ngo bhaji popé. Odokké supak so ngo ada nohuru líkdung. Odokké halodhi guri aitko líkdung, adha samus dokké sin ajok kom gamiye. Oide éddíko ji, odokké éddi poriman ko nolu bonai pamílo líklangka. Odokké supak so ngo sana dali dém líkdung. Odokké sana dali o sém kontak ko ngo bhaji popé. Maje maje dhakiye, odokké maje maje loraiye. Nampo moledung. 9-10 minute kiram ko ngo sana dali sém bhaji kangai, odokké supak so ngo alu guti dém líkdung. Odokké alu guti sém appí dém kangkanopé ngo mix popé. Appí dém homanpé mix opé ngo sémpé loraila dupopé. Ngokké mix nam aboi kabong. Odokké supak ngo ata dém beli popé. Sémpé tala tala ngo so ajo logai pamílo beli dak do lagi dhorimang. Ata guri logai pamílo sémpé beli poda lagi dhorimang, ata guri mangom sin nolu tula, jikunu tula dagom sin bebohar lada. Odokké sé belinam sém ngo patolpé belidung, datpé belimang, odokké sé bread dukhan ko latung ngo, bread tala so sémpé oying ém mulukdung. Oying appí do kangkanopé lagi dopé sémpé ngo milai popé. Odokké odok tala do sin ngo aru bread ekhon ko maligi. Odokké bread dém sé ata dok tala do ngo maligi. Odokké kangkanopé ngo appí dém meriyaiye. Sémpé meriyaiye ngo appí dém. Jate khuli kumaipé, édém ajo kapaye, khuli kupamílo karon kabamai. Khuli kuma dopé kangkanopé malik paye, hémpé bet paye. Sé ngokké appí dém bennam aboi kabong, kangkíto, biscuit pobam pikang. Odokké sém bonainam légangé ngo tawa tísalíktubong, tawa so ngo tulang malíkdung. Mithatel ngo use dung. Refine ém sin malík lado ba ghee dagom sin aidak, jikunu ektangko malík lada. Aru agomo okodom joloi dak ji. Odokké appí sém kekhon kesakpé ngo kukuk pulabla numoy, kapelam jonam, ekta side nupom dogumai. Ngo kapé kapé bonaiye ji nolum dekhai lagibo, video dém last dok kala dulang katimapé. Ngokké bonainam obboi kabong. Sémsin supak lalena ebong. Kangkíto édé kangkanok aji. Aipé dopodak sémpé ekbar ko, séko jak dokumara ji ekbar ko try la kalangka odo émpé kinyo édé dopodak ji. Sok lédílo aru oying ém okkomsin lagimabong karon so ngo oying líktagai bong. Édé kangkanok aji jokgela nolum dekhai bidung kangkíto.